El nombre de Chile es un misterio. Un misterio insondable y sin precedentes en nuestro continente. Hay indicios sobre el origen y significado del nombre de todos los otros países. Pero no así de Chile. El nombre de Chile permanece aún hoy en el más absoluto misterio. Los nombres de Paraguay, Uruguay, Panamá, Nicaragua, México, por ejemplo, aunque aún se discute su significado, se sabe con precisión que son de origen indígena. Paraguay y Uruguay son voces guaraníes. México y Guatemala son voces náhuatl. La voz Nicaragua viene del nombre del cacique Nicaragua. Colombia y Bolivia deben sus nombres a Colón y Bolívar. Honduras, El Salvador y Costa Rica son en cambio voces castellanas. Aunque en el caso de Honduras se cree que la palabra es una castellanización del nombre Úntula, cuyo significado es país de costas acuosas. Con razón o sin ella, la palabra es indiscutiblemente una voz castellana. Una voz que expresa la idea de profundidad de Honduras. La palabra Perú es también de origen indígena. Los indígenas del río Virú, al norte del actual Perú, llamaban a este país Virú. Y aunque existen otras hipótesis sobre el origen del nombre de la tierra de los incas, el que esta debe su denominación a Virú, es un hecho documentado y ampliamente constatable. El nombre de Venezuela, Ecuador y Argentina son los menos misteriosos dentro del concierto de las voces que nombran nuestros pueblos. Ecuador fue llamado Ecuador por la línea del Ecuador. Venezuela lo fue por su remembranza de la Venecia Itálica. Y Argentina es una castellanización de la palabra latina argentum, cuyo significado es plata, en referencia al país de la plata. De todas las voces que nombran nuestras tierras, quizá la única parangonable con el caso de Chile es el de Brasil. El nombre Brasil viene del Pau Brasil. Cuenta la leyenda que cuando los portugueses descubrieron Brasil, confundieron sus tierras con la mítica isla de Brasil, ubicada en el Atlántico, frente a las costas de Irlanda. De esta isla fantasmagórica se tienen evidencias en los mapas del medievo, particularmente en los mapas de Dalorto, 1325. Pizigani, 1367. Piri Rey, 1513. Ortelius, 1595. Mercator, 1595. Y el famoso mapa de Europa, anónimo de 1570. Esta isla fantasma del Atlántico es relevante porque está asociada a las leyendas de la Atlántida, Thule, y el país de los hiperbóreos. Es en este sentido que el nombre de Brasil está vinculado al sagrado nombre de Chile.
La Voz Chile. Contrariamente a lo que se ha creído hasta el presente, no es una voz indígena. La Voz Chile es una traslación a voces indígenas de una voz todavía más antigua. Una voz de origen germánico. Rúnico. Atlántico. En la que aún podemos oír las palabras. Tile. Tile. Cile. Tule. He aquí su carácter sagrado. En su libro, Los Pergaminos del Bosque de Neegal. Y en su ópera prima, La Aurora de Chile. El filósofo chileno Iranio Garbo propuso la hipótesis que el nombre de Chile viene de la palabra tul, tule. La misma tule descrita por Piteas de Masilia en el siglo III antes de nuestra era. En este documental nos proponemos investigar esta hipótesis y contrastarla con las versiones más aceptadas del origen y significado del nombre de Chile. No hay consenso aún sobre el origen de la voz Chile. Según las hipótesis más célebres, el nombre de Chile vendría del trinar de un pájaro, de una voz quechua que significa frío, o una voz aymara que significa lugar donde se acaba la tierra, del nombre de un cacique o de un hidrónimo en el valle de la Aconcagua, etc. Ninguna de estas hipótesis aclara el significado de la palabra. Y aunque algunas son ampliamente descartables, otras nos merecen una atención y una mirada más cuidadosa. Don Alonso de Ercilla y Zúñiga, en la Araucana, dijo que el nombre de Chile se debía al nombre del valle principal de la región. González de Nájera añadió a esto, que el nombre de Chile era de origen indígena y que significaba frío, porque los indios consideraban que estas tierras eran muy frías a causa de los vientos que corren de sus nevadas sierras en invierno. Diego de Rosales, en el siglo XVII, decía que el nombre de Chile se debía a un cacique de la Aconcagua llamado Tile. Pero el mismo autor añade, en su Historia General del Reino de Chile, que el nombre fue puesto por los españoles, quienes castellanizaron la voz indígena Tili. Jerónimo de Vivar, mucho antes que estos últimos, señaló en su crónica y relación copiosa y verdadera de los reinos de Chile, fechada en 1558, que el nombre de Chile se debe a la expresión aymara ancha Chile, cuyo significado es gran frío, dada al magro por unos indígenas venidos del Perú. ¿Pero pueden estas hipótesis explicar verdaderamente el nombre de Chile? Para el filósofo chileno, Iranio Garbo, ninguna de estas hipótesis resuelve el misterio del nombre de Chile, porque ninguna de ellas considera la posibilidad que estas tierras pudieran ser más antiguas que la presencia de los pueblos indígenas en ellas. Iranio Garbo sostiene, en la línea de científicos como Jacques de Maillet, Oscar Funk y otros, que los indígenas están muy lejos de ser los pueblos originarios de estas latitudes. Y para ello se afirma en las propias leyendas y mitos que los indígenas transmitieron a los cronistas españoles cuando estos colonizaron América. Una de estas leyendas es la conocidísima historia de la ciudad de los Césares, también conocida en otros círculos y sociedades secretas como la ciudad de El Elín, llamada Trapalanda, en otros mitos y leyendas.
En la carta marina de Olaus Magnus, datada en el siglo XVI, aparece la mítica Thule con el nombre de Tile. Esto es porque en griego antiguo el nombre de Thule, que se escribe Thule, se pronuncia Thile. Esta pronunciación del nombre Thile, en griego antiguo, se habría perdido en su traspaso al latín, donde la Y se transcribe como U, mutando por esto también su sonido. Ello ha hecho posible que esta palabra, reconvertida al griego moderno, se transcriba como Thule y no como Thile, velando definitivamente el nexo que pudiera existir entre la palabra Thile y Chile. Que la palabra Chile deriva así de la palabra Thile, auténtica sonoridad que tuvo esta voz entre los griegos de la época de Piteas de Masilia y anteriores, resulta indudable para el filósofo chileno Iranio Garbo. Pero no solo por la evocación de la palabra, sino también por cierta información ligada a la tradición, que habla de la existencia, en estas tierras, de un poderoso reino como el de Thule. Ecos de este reino serían las leyendas que mencionan la mítica Trapalanda, la ciudad de los Césares, que en ciertos círculos esotéricos es llamada el Elín, y situada en los picos montañosos de los Andes, frente a la imponente ciudad de Santiago. Pero hay todavía más. Y esto es todavía más misterioso. Según Iranio Garbo, los padres fundadores de Chile habrían sido conscientes de todos estos misterios. Pruebas de ellos hállanse en el auténtico escudo de Chile, cuya interpretación esotérica nos devela más de una sorpresa. En la cúspide de este escudo podemos leer, Post Tenebras Lux, cuyo significado, usualmente interpretado en el contexto de la época, quiere decir, después de las tinieblas, la luz. Pero este es, curiosamente, el significado de la palabra Thule, en calatal, la lengua antediluviana de los orígenes. ¿Coincidencia o sincronía? Que cada cual juzgue según la pureza de su entendimiento y la memoria de su sangre.